Caerdydd nawr, a mwynhau bywyd. Beth sy'n ar y gweill gen ti nawr, Dafydd? Ar hyn o bryd fi'n sgwennu cwbl benodau ar gyfer gwaith cartre. Nhw'n dechrau ffilmo dy llun, so wy'n sgwennu 4 penod ar gyfer y gyfres nesaf. A ni a Medi wedyn, mae rhyw fath o freelance wyt ti'n, dyfe? Gweithio i'r Radio Cymru. A beth arall wyt ti'n neud? Fi'n neud yn gwrs meistri ar hyn o bryd yn newyddiadurau rhyngwladol, a nôl ymlaen o gweithio adran newyddion Radio Cymru. Ie, sydd yna fi. Yn wreiddiol o Gwyndraeth. O Gwyndraeth, ers pryd wyt ti yng Nghaerdydd? Ers 5 mlynedd bellach. O'n i'n byw yn Abertawe am ryw 10 mlynedd cyn hynny, ond o Gwyndraeth yn wreiddiol. So Gwyndraeth, dianc i ddinas Abertawe ac yna i Gaerdydd. A Dafydd, ers pryd ti yng Nghaerdydd? O, fi bod yn ôl ymlaen fel hoyw, achos dechrau... O, pan wyt ti'n ysgol? Wel, o'n i yng Nghlantaf, ond byw yn Bontfaen o'n i, a wedyn nes i adael a mynd i Gairedin am 4 mlynedd, symud nôl yn 2002, fi'n credu, am gwbl o flynyddoedd, a wedyn symud i nôl i Linden Wyth, a wedyn ond fi di ymgytrefu mas 2010 bellach. Ac Andrew White, Stonewall, ers pryd, wyt ti ddim yn byw yng Nghaerdydd, beth bynnag? Dim bellach, na. Ges i'n geni yng Nghaerdydd. Mae'r teulu, hanes teulu yng Nghaerdydd ers bron i ganrif. Na, fi'n byw mas yn Llanharan. Yn Llanharan, ie. A gweithio yma bob dydd. Ie. Felly, y cwestiwn amlwg ydy, sut mae bywyd yng Nghaerdydd i chi'ch tri sy'n hoyw? Dafydd, y freaks. Y freaks. O'n i'n trafod y ffaith bod yn rhyfedd cael eich gwahodd ar banel. Ni yw'r go-to gays nawr. Beth cyfryngau Cymraeg, ni'r go-to gays. So ni di arfer dyna, ond achos wi ddim yn meddwl y beth ti byw yn y ddinas fel Cymro hoyw, o falle mwy yn yn ugeiniau pan o'n i'n arfer mynd mas yn y scene lot fwy, neu yn 90au, a ni'n arfer mynd mas lawr i Charles Street ac yn mynd i Exit a Club X ac yn y blaen, a oedd hwnna'n bwysig i fi bod yna rhywle o'n i'n gallu mynd i ddianc i gymdeithasu, ond erbyn hyn... Oedd e'n bwysig iawn. Pam bod yn bwysig bod rhaid i chi fynd i le lle mae yna bobl hoyw arall yn... Achos wi'n meddwl ar y pryd, o'n i'n trafod hwn gyn Antonia, bod e'n teimlo fel... A nid jyst achos bod yn y diwylliant Gymreig byd, ond oedd e'n teimlo fel bod dyn ni 2 fath o hunaniaeth. Oedd dyn ni'n hunaniaeth Gymreig, eisteddfodol, o'n i'n parchus falle. Ond dim gyda Andrew, oedd e? Na, ac i fi, dod i'r Gymraeg yn 15, 22 actually. Oedd y Gymraeg yn fatha ddianc o'r heteronormativity na. Oedd e'n bod yn rhan prowd o hanes teulu fi, o rhieni ni wedi colli, ond hefyd yn fod yn rhan o gymuned oedd bach yn wahanol, ac i fi oedd yn I'w gymharu felly ar gymuned hoyw math o beth sydd... Hollol. Oedd yn groesawgar i unrhyw un oedd yn dderbyn nhw ar y pryd hefyd. Ni'n sôn am 4 ganrif yn ôl. Nia, ydy ddim... Pa mor anodd, ddim fwy anodd i chi fel merch sy'n hoyw? Oes yna glybiau i ferched? Wel, does na ddim clybiau specifig i ferched. Clybiau hoyw gyffredinol sy'n yng Nghaerdydd. A chi yn mynd i'r clybiau hoyw? Mi o'n i'n arfer, fi'n rhy hen o'r Betty. Mi o'n i'n arfer... Beth yw oedran y bobl ma sy'n... Wel, mi o'n i'n arfer, yn 18 tan bod fi'n 25, byddwch chi'n gweld fi ar ben podium gyda glow sticks tan oriau man y bore, ond erbyn hyn dim felly yw hi. Ond mi oedd yn bwysig iawn i gael y llefydd yna mwyn teimlo fel rhan o gymuned a teimlo bod na bobl o amgylch chi sy'n deall. A fi'n meddwl bod yn bwysig iawn hefyd. Mae clybiau yng Nghaerdydd fel Wow a Pulse. Maen nhw'n agor y dyddiau fel Dydd Nadolig a Sul y Pasg. Sydd y dyddiau yna, mae lot o bobl ifanc wedi cael i taflu mas o adre achos bod nhw wedi mas yn hoyw. A'r dyddiau yna, maen nhw'n teimlo'n unig iawn. A mae'r clybiau yna ar agor iddyn nhw ac yn cynnig i cariad nhw fel teulu. Felly mae'r un mor bwysig nawr y gyriod. Ond oes na berig mewn clybiau i bobl hoyw yn unig? Bod chi'n
yn neilltio bod chi'n yn mynd yn geto, math o beth? Wel, eich chi weid yr un peth am yr Eisteddfod yn gallwch chi. Ond mae'n gwestiwn... Fi'n credu bod yn bwysig bod chi o hyd yn cwestiynu'ch cymunedau chi, yn cwestiynu pwy sy'n cael ei heithrio o'r gymuned na. Achos ambell waith, jyst wrth, bod rhyw fath o liberation wedi digwydd yn hermau hoyw, mae rhaid wastad gofyn y cwestiynau, wel pa hunaniaethau sy'n hyd yn oed yn cael ei heithrio o'r ymgyrch hynny. Felly beth yw'r esiamplau? Wel, achos yr enghraifft, mae'n ddiddorol gyda'r holl fusnes priodas ar hyn o bryd, achos a wi yn gefnogol iawn bod gan yn yr ymgyrch o gael cydraddoldeb a bod pawb yn gallu neud beth maen nhw eisiau, ond yn yr un pryd wy'n cwestiwn i fi, mae'r term priodas falle'n problematic achos mae'n dod â draddodiad sydd falle yn misogynistic, mae'n dod â draddodiad a sefydliad crefyddol. Mae'r un peth a gofyn ambell waith fi'n teimlo fel mae yna barti mewn mlaen a chi eisiau bod chi ar y tu fas yn mynd mewn, ond ambell waith chi'n gofyn pam ydw i eisiau bod yn rhan o'r parti yna. Felly jyst mae'n bwysig bod ni'n dal i ofyn y cwestiwn yna bod e'n teimlo fel bod yna camau enfawr wedi cael ei wneud o ran cydraddoldeb. Fi'n credu mae'n ddadl fyw ar hyn o bryd. Mae'n llyfr mas Straight Expectations yn sôn am bobl hoyw sy'n eisiau priodi nhw, sy'n eisiau magu plant ni, sy'n eisiau just bod fel teulu nhw. Rhywsut wedi methu. Fi'n digon vanilla i unrhyw un, rhy vanilla i rhan fwy o bobl. Ond actually, yn tyfu lan mewn teulu dosbarth weithiol yn De Cymru, beth o'n i moyn yn y mywyd oedd yn estron i fi, oedd yr apri i fod pwy ydw i tu fewn, y ffordd ges i'n ngeni, ond hefyd i fod fel chwiorydd fi, i fod fel ffrindiau fi. Ac i fi, dyw hwn ddim yr un fath i bawb. I fi, oedd hwnna'n meddwl, setlo lawr gyda rhywun, bod yn dad, o'n i eisiau bod yn dad, dwi'n yn cofio. Yn draddodiadol, felly? Hollol draddodiadol. A dwi ddim yn ymddiheiro am hynny, a dwi ddim yn beio neb arall am ddewis unrhyw drywydd arall. Ond mae rhaid i mi fod yn bwysig hefyd, achos actually, yn ofalus hefyd. Achos, fod yn gwahanol am fod yn gwahanol, doedd hwnna ddim yn ffitio'n iawn gyda fi. Ond i eisiau fod yr un fath, o'n i eisiau cael yr un cyfleoedd ei pobl eraill. Yn ddiddorol hefyd, achos mae ymhartner i sydd fyna, hi a fi'n ni'n priodi blwyddyn nesaf. A oedd penderfynu ar hynny, un o'r pethau mwyaf hapus yn y mywyd i. Mae'r teulu i gyd yn gefnogol iawn, teulu i gyd yn caru Sally. Ond wedyn oedd ambell... Pam bod e mor bwysig o te? I bwysig i fi? Wel, i bwysig i'r ddwy yno chi. Achos bod ni eisiau parti. Wir, ni jyst eisiau un parti gyda pawb yn caru yn yr un stafell. A chai ddim meddwl yn mor syml yna beti, wir. A bydd y glow sticks mas wedyn. Ond oedd gweud wrth, oedd ambell aelod o'r teulu nes i weid wrth, bod nhw yn gefnogol iawn tuag ata yn bersonol, allet ti feddwl mod i wedi gweithio nhw bod fi'n marw o gancr neu rhywbeth. O ran just methu, yn gwybod mod i'n hoyw, yn derbyn mod i'n hoyw, yn falch mod i'n hapus, ond yr holl ofn o orfod gweud wrth pobl eraill a yn y gymuned a just yn rhoi ofn Pa gymuned wyt ti'n sôn ymlaen? Wel, just... Getre yn getre. A i wneud yna nhw ddachfyd, blwyddyn nesaf mae'r capeli yn pleidleisio ynglyn os ydyn nhw eisiau cael prydasau hoyw ac yn y blaen. Felly mae hwnna'n yn rhoi rhyw fath o ddadl mewnol i'r aelodau o'r heili. A sy'n beth od iawn i fi gofod delio achos nawr, ar un o adegau hypusa mywyd i, fi eriod i bod yn hapus yn y mywyd, wi nawr yn gofod ymddwyn fel rhyw fath o counsellor i'r bobl yma i wneud siŵr bod nhw'n iawn ar y diwrnod hypusa mywyd i. A fi'n meddwl, pan ddeife, mae yna ddadl ynglyn â os ydy'r capeli yn mynd i bleidleisio i yn yna, a wi jyst yn gobeithio bod nhw yn, achos mae jyst yn rhoi neges o ddeddgarwch mas mewn pentrefi bach a threfi bach, a dim jyst ar gyfer bobl hoyw, ond ar gyfer bobl sydd ddim yn hoyw, chwaith, jyst pobl ifanc sy'n gweld, o mae'r capel yna'n greit, mae'r capel yna yn agored, mae'n oddefgar, greit, wi mewn lle da. Beth ys y ti di aros yn hwn gwendraeth?
Na. Fysa ti ddim wedi gallu? Na, yn sicr, byddwn ni ddim wedi gallu, dim ar y pryd, na. Oedd yn y 90au, o'n i'n 18, nes i weithio mam, oedd hi'n mynd o ffes, ffes hir iawn, os gywed. Oedd neb na i fi, o'n i ddim yn deall, o'n i ddim yn gwybod beth oedd yn digwydd, a wedyn ffindo... Beth am dy rieni, beth am dy mam, oedd hi'n deall? Wel, nes i ddod mas, nes i weid wrth hi pan o'n i'n 18, o'n i'n ganol lefel ar y pryd, a fi'n cofio hi bod yn hollol iawn am y peth. Yn mynd, oce, grêt, iawn, dim babi ar y ffordd, o leia mae popeth yn oreit. A wedyn, wel, na. Na, no way. Ond wedyn ar ôl lefel a, gofyn i fi os oedd y ffes wedi dod i ben. Just eisiau gwneud yn siŵr bod fi ddim yn poeni drwy gyfnod pwysig. So wedyn, oedd ffrindiau ar ben y gyddad fi ar y pryd fyd, oedd yn gefnogol iawn, ac yn deall oedd ddim rili rhaid i fi i weid i byd ffynnu. Mae Fflir Dafydd fyna, mae hi'n un ohonyn nhw. A le oedd ddim rhaid i fi i weid, fi'n hoyw neu beth, ond nhw jyst yn gwybod, nhw jyst na i fi. Ydy pethau wedi symud ymlaen yng Nghwm Gwydraeth o gwbl ers? Fi'n meddwl bod pethau wedi i raddau, mae Nigel Owens o Nghwm Gwydraeth, a fi'n meddwl bod y gwaith mae Nigel wedi wneud yn anhygoel. Mae Elisa newydd gyda fe nawr, Bullies Out, a mae'n gwneud gwaith da o fewn y cymuned, a cael rhywun, mae'n drist, ond i gael rhywun mor profil mor uchel yn yr ardal, ydy mae'n helpu. Mae hwn yn pwynt bwysig. Be dwi wedi cael profiad o, ddim mewn o'n i byw yn y gorllewin am spel mawr am ryw ddegawd gyda mhartner o'r byd. Oedd cymydog ni yn 80 oed, traddodiadol, capel, Cymraeg. A oedd hi wedi clywed rhywun yn y siop lleol yn sôn am y faggots oedd wedi symud lawr yn hew. A ath hi'n benwan. A wedodd hi, mae'r bois na yn clirio path i pan mae eira'n dod. Maen nhw'n dod â glo mewn i hi. Pethau i ni oedd yn naturiol fel rhan o gymuned. Mae'n bwysig, pan mae rhywun o tu fewn, pan rhywun sy'n perthyn i gymuned yn hollol genuine ac yn agored am beth ydyn nhw, a dwi hefyd yn deall, dyw hwnna ddim yn gyfforddus neu'n bosib bob tro, ond pan mae yna gyfle i rhywun fod yn onest ac agored o fewn cymuned, wel maen nhw'n perthyn i'r cymuned, so woe betide unrhyw sydd yn mynd yn erbyn y pobl na, ta beth ydyn nhw. Dafydd, ym Manceinion mae'n debyg, mae yna gay village yn oes. Oes angen rhywbeth fel yna ar dydd? Mae'n ffordd oes, achos o'n i wastad yn meddwl am Charles Street fel yn gay village nawr. Fel Canal Street, Manceinion, oedd Charles Street, a nawr Churchill Way yw yn nawr. Ydy, a mae wedi newid strydoedd, ond na deimlad bod na rhywle i chi fynd. Beth sydd ddiddorol fi'n credu gyda Manceinion o'n na gyfnod lle, achos nath i ddod yn wir yn enwog gyda teledu drwy raglen Queer as Folk, Russell T Davies. A wedyn beth oedd yn digwydd, oedd lot o bartion plu yn mynd yna, a fi'n cofio oedd na ypror o pobl yn dechrau meddwl bod nhw'n colli eu pensiwn nhw a'i hunaniaeth nhw i bobl eraill. Ond fi wastad, fel o'n i'n gweud, fi wastad yn teimlo bach yn ar un llaw mae'n bwysig, ar llaw arall i fi mae'n bwysig bod ni'n ffind o ffordd o allu ymestyn allan hefyd, allan o gyffiniau'r pensiwn fyna. Ti'n gallu cyd-ymdeimlo a profiadau Andrew a Nia fan hyn, ti'n gwybod, wyt ti erioed wedi cael bobl sy'n wrthwynebu di oherwydd? Yn sicr, yn wedi yn tyfu lan. A mae'n ddiddorol meddwl y beth i, achos fi'n cael ei falle bod yna duedd i ni feddwl mewn ffordd deol y beth i y ddinas a'r ardal wledig, ac actually mae'r berthynas lot mwy cymhleth yna siŵr o fod, achos mae yna bobl yn y ddoelig, na beth sy'n wahanol gyda'r ddinas, yw mae'n bosib i chi fod yn fwy anweledig falle yn y ddinas, mae yna fwy o bobl, felly mae yna fwy o hunaniaethau gwahanol, felly chi falle yn teimlo ddim fel bod chi'n sefyll mas, ond eto fel mae Andrew sôn y beth i, mae'n neud gyda syniad nawr gymuned, os ych chi'n rhan o'r ofyn sydd gan pobl o beth sy'n wahanol. Ac unwaith i bobl ddechrau ddod i nabod chi, dyw'r hunaniaeth fel petai, falle dyw e ddim gymaint o ni o broblem. Fi wastad, pan o'n i'n gwneud
llwyth, o'n i'n defnyddio cwr gwahanol ym mhob cymuned o'n i'n mynd atyn nhw. A nath fi ar Will Griffith, y cyfarwyddwr artistig, beth dwi'n galw fel y National Coming Out Tour, lle o'n i jyst yn mynd ac yn cwrdd ar corau gwahanol, mewn ardaloedd gwledig iawn, ac yn gorfod mynd lan a sefyll o'r lan nhw a gweud, reit, ych chi'n gwybod pam yn i ma? A o'n i'n gobeithio bydde'r arweinydd wedi glir wrthyn nhw, a nhw wastad yn mynd, na. A wedyn o'n i jyst fel, oh my god, maen nhw jyst yn ista na, meddwl pwy yw'r doi bwff ma gyda sy'n dod lawr rhaid siarad gyda ni. A tri gweithio i elusen hoyw ar enw Stonewall. Ie, a gorfod Ffermwyr i gyd eisiau siarad gyda ni. Wel, ie, oedd wir ofyn dy fi'n sefyll o flaen y cor yna, fi'n cofio, oedd un cor yn arbennig lle oedd y baswyr i gyd yn codi scores nhw lan, ond nhw gyd yn mynd, oh my goodness, fe maen nhw'n siarad y bitiad, a'r ofyn dy fi, fi'n cofio cedd y bant yna'n teimlo'n hollol anifyr, ond pan gymrodd y cor ran yn y sioe yn y pen draw, dath yr arweinydd lan as ni gweud, dyma un o'r profiadau gorau ni erioed i gael. A'r beth oedd yn ddiddorol i fi, oedd ni'n meddwl, fi'n credu lot o'r amser yn ragdybiaethau ni yw e. Falle bod ni wedi cael ein brifo wrth dy fi lan, felly wi dal, mae yna ysbrydion o'r gorffennol dal yna, lle dwi'n meddwl, dwi'n pobl ddim yn ei dderbyn fi. Dwi dal yn gwrthod dal llaw ym mhartner i yn cerdded strydoedd Caerdydd. Mae ofyn gen i wneud ni, ond mae'n debyg, falle bydde neb yn gweud yn byd. Ond mae yna lot, a fi'n credu bod pethau newid, falle bod y genhedlaeth iau nawr, ddim falle da'r un, sa'n siŵr, falle bod yr un o'r Fi'n meddwl bod mwy o hyder gyda pobl ifanc y dyddiau yma, pobl ifanc hoyw. Fi'n meddwl bod elusennau fel Stonewall, yn ymwedig trwy'r iaith Gymraeg, wedi gwneud cymaint o waith da. Enghraifft, mae yna gwbl i fi'n abod, mae'r feiau barter wedi symud nôl i gyfyrddin, yn hapus, pawb yn gynnydd yn gwybod bod yn hoyw. Tymod, wow and behold, se rhywun yn gweud o beth ydyn nhw, bydd y trystan yn off i ben, ond ti yn siarad am y boi yn gwisgo fairy wings a crop top yn ysgol, tymod, lot o hyder dy'r boi yma. Ond, mae'n neis i glywed fod pobl yn symud nôl i'r wlad a bod nhw ddim yn poeni am y gweddau. Chi'n bod y clybiau yma nawr? Chi'n joio'r clybiau? Fi'n mynd i fynd i gael night out o Betty. Os yw'n am night out o Betty? Noson fawr hoyw Betty. Pwy sy'n mewn? Achos dwi'n cofio'r Philharmonic. Ife? Philharmonic. A dwi'n cofio hynny yw, oedd hwnnw'n dafarn i'r hoywon. Ac wrth gwrs, wy'n mynd ôl nawr, i'r 70au, 80au. Ac oedd pobl yn mynd fyny jyst i weld y freaks yma. Nawr, mae'r dyddiau hynna wedi mynd, ydyn nhw. Maen nhw wedi diflannu, ydyn nhw. Mae'n ddiddorol, achos fi'n meddwl, enghraifft, o'n i sôn am, chymryd o raglen 35 diwrnod oedd yr S4C, a yna gymeriad, sa'n bod pwysig, ond yna gymeriad trawsrhywiol ar hwnna. A yn rili, oedd dy fi broblem mawr gyda siwd oedd yr hunaniaeth yna wedi cael ei chynrychioli ar S4C, achos lle a fi yn y pen draw, oedd nethon nhw hi'n gymeriad pathological oedd yn dos schizophrenia, a dyna beth oedd wrth wraith hunaniaeth trans hi. Dy fi broblem enfawr dy hwn, achos o'n i'n meddwl fel hyn, S4C, hunaniaethau lle, ni'n deall hunaniaethau lleiafrifol, mae eisiau ni gydnabod a chefnogi hunaniaethau lleiafrifol a rhoi platfform positif iddyn nhw, fel fi'n gweld Bethan draw fyna, nath Bethan oedd yn gyfrifol am y gyfres Pyc oedd ar y we, pobl y cwm, ond oedd yna gymeriad trans positif ofnadw yn hwnna, a felly mae yna ddyletswydd arno ni fi'n credu fel y Cymru. So o'n i'n meddwl, o'n i'n teimlo fel bod ni wedi cymryd cam enfawr nôl yn gwylio'r gyfres yna. Achos os gael dweud, mae llwyth wedi gwneud lles yn diwedd drwy Gymru gyda. Achos pwy fydde di breuddwydio bydde pob theatr yn llawn ac yn croesawu y llwyth ac yn hael i gynmoliaeth. Nawr se hynna ddim wedi digwydd 10 mlynedd yn ôl? Ie, sa'n gwybod, Oedd ambell i olygfa le ti'n clywed gwingo. Just hwnna, please, hwnna. Ie. Ond o'n nhw'n dod. Ac yn mwynhau. Ac yn mwynhau, ac yn deall. Ond un o'r pethau, wrth gwrs mae Caerdydd yn ddinas cosmopolitaidd yn diwy. Beth sy'n digwydd i'r cymunedau yn y bae, y Somaliaid, y Iemeni, yr Ethiopiaid. Siwt mae nhw'n digymod ar sefyllfa? Mae rhaid bod na hoywon yn ei plith. Ble mae rhain i mynd i gymdeithasu? I chi
Ydy... Mae hwnna'n gwestiwn mawr. Achos diw'r clybiau yma ddim yn... Ond mae nhw o dan y math o orthrwm allwn ni ddim deall yn y wlad yma. Achos i crefydd. Crefydd, ie, a gweddau. A mae da ti bobl hoyw mewn gwledydd, ti wedi sôn am hynna, sydd yn wynebu marwolaeth. Ond yng Nghaerdydd ma. O, yng Nghaerdydd, chi'n meddwl, ie. Beth sy'n digwydd i ti? I ni'n cael galwadau gan pobl ifanc, pobl yn ei canol oed, sy'n perthyn i bob math o gymuned, gan gynnwys yn wedig cymunedau Muslimaidd. A mae yn anodd, byddai ddim yn gwadu hynny, ond dwi ddim yn anhebyg iawn i'r cymuned capel Cymreig a Cymraeg, wrth gwrs. Unwaith chi'n herio tu fewn, be dyn ni'n gweld cymunedau yma edrych mewn ystafell ni'n mwyafrif yn wyn a sy'n ni'n gweud canol ddosbarth. Dim yn trendy iawn o fewn cymuned BME ar y cyfan i fod yn ymwneud â'r dadle yma. Ond be dwi wedi gweld o brofiad proffesiynol. Unwaith chi'n herio tu fewn a chi'n herio mewn ffordd sydd yn parchu y diwylliant, nid o bob pwrpas y dictat crefyddol bob tro, a mae hwnna'n wir ar gyfer capeli Cristnogol. Mae cymunedau yma teuluoedd yn dod i weld, actually, dyma un o'r rhai ni. So, ni'n ennill, a mae cymunedau yna yn ennill. Mae lot dal i fynd. Achos, wrth gwrs, mae da chi gorau, yn oes? Neu côr, beth bynnag? Sawl côr. Sawl côr? Yeah, songbirds, les sings. Les sings, amazing. Os na côr cymysg? Dim eto. Wel, dwi'n mynd... Pwy sy'n ffurfio i? Ie, hollol. Achos dwi'n mynd deall pam ddim. Ond hanner cor yr Eisteddfod. Ie. Ydy fe? Ydy fe? Ydych chi ar y llwyfan a... Ewn ni drwy bob un gyda chi, rhyw glawn beti'n Eisteddfod. Ie. Ond i chi yn fodlon, yr tri o'noch chi fodlon derbyn bob peth wedi gwella. Wrth gwrs ni, wrth gwrs maen nhw wedi gwella gymaint dros y blynyddoedd diwetha. A fi'n meddwl, mae pethau'n gwella o genhedlaeth i genhedlaeth. Fel mae cenhedlaeth mam a dad o bosib yw'r cenhedlaeth olaf wy'n gobeithio yn y cwm lle wy'n dod ohoni sy'n dyn nhw ddim ar y gwedd yna, ond o ran y genhedlaeth yna. So ddiddorol nath dad dweud, sy'n fel beth am bobl ifanc yr ardal dad, beth maen nhw'n meddwl, a wedi dweud, sy'n bobl ifanc ma'r agor, maen nhw gyd i mynd, sy'n fel math o profi pwynt. Wel, sy'n ryfedd bod nhw gyda'r math o gweddau sy'n dal i bod. Dim pawb, wrth gwrs. A fi'n meddwl bod eisiau rhoi credyd i lot o bobl hefyd. Mae nhw lot mwy gweddefgar na a falle i ni'n meddwl bod nhw. Beth sy'n bwysig i gofio, bod e'n teimlo fel falle bod wedi gwella fan hyn, mae e'n broblem, dyn ni'n fyd rhyngwladol, a mae dal i fod yn broblem rhyngwladol. A fi'n cofio sy'n syni, pan nathon ni llwyth yng Nghaeredin, oedd un adolygydd, nath sgwennu adolygiad yn Saesneg, ddim sôn am y drama Gymraeg oedd hi, nath just ystyried hi fel drama am wleidyddiaeth hoyw, fel a coming out play. Felly nath gamddehongli'r drama mewn ffordd, ond nath hefyd gweud, and actually its politics is 10 years behind the times because gay liberation is over. A ni mor grac yn darllen hwnna. Dyma dyn canol oed, gwyn, straight, oedd yr adolyg mewn a. Dyw e ddim yn wir hyn o fewn ein glad a'n dinasoedd a'n cefn glad yn hunan. Ond hefyd, mae yna 77 glad ar draws y byd lle mae bod yn hoyw yn anghyfreithlon. Felly, dyn ni'n bell ohoni, bod ni... A pum ohonyn nhw, lle mae death penalty mewn lle? Ie. Beth yw agwedd y di Gymraeg at yr hoywon Cymraeg? Hynny yw, yr hoywon di Gymraeg at yr hoywon Cymraeg. They'll get all the jobs. If you're gay and you speak Welsh, you're in media. Mae gen y pwynt mae'n. O, sy'n pwynt da iawn gyda nhw. Dwi ddim yn gwybod, really. Fi'n cofio pam ddys i mas a mynd i ddinas Abertawe i ddarganfod sîn gwbl newydd. A o'n i sôn am hynaniaeth yn gynharach.
Ond na ddwy hynaniaeth gyda fi yr adeg yna, yn 18 tan bod fi'n sort of 20 hwyr siwr o fod. Oedd yn ni am Edi, oedd pawb yn nabod fi fel yng Nghymru, a o ran eisteddfota ac o ran y mudiad, y sefydliad. A wedyn, pan o'n i'n mynd i Abertawe, cyfle, Nia Evans yn pawb yn sef yng nghyfenw i. O'n i ddim yn siarad Cymraeg o gwbl, a o'n nhw gyd yn gweld fi, wel, Welsh i Nia, achos oedd yn acen ni yn wledig iawn. A o'n i'n dod o'r wlad, a yn ddieithryn yn y ddinas mewn ffordd. Ond croesawu fi gyda'i breichiau'r agor nath pobl di-Gymraeg, o'n i'n gweld llai o orfod egluro'n hun. Yn onest. Llai o orfod profi'n hun a gliro'n hun, o'n i jyst yn gallu bod. Mae ddiddorol meddwl am y berthynas na rhwng iaith a hunaniaeth yn achos... Os ti'n y lleiafrif o'r lleiafrif. Ond bod chi'n gallu mynegu'ch hunan yn... Falle o'n i'n teimlo lot mwy cytrefol fel hunaniaeth hoyw yn y Saesneg nag o'n i yn y Gymraeg, achos... A fi wedi sgwennu lot o beth i hwn, achos bod o'n i'n teimlo bod dim lle i fi yn yr iaith ei hunan. Felly pan nes i ddod mas i'n rieni, ar ddwrnod graddio, achos o'n i'n meddwl bod nhw'n really excited ac yn hapus a bydden nhw'n gallu derbyn dim byd, and oh my god, how wrong was I? Achos nes i weid wrthyn nhw, mae dy fi rhywbeth i weid wrthych chi, a mae dad yn gweud, o, fi'n meddwl bod fi'n gwybod. A si, o, reit, o ie, dad, beth ti'n meddwl, os ti'n gwestiwn fi, ti'n moyn gofyn i fi, a wedi dad, os, yr hana ma, beth sy'n mynd mlaen nhw'n chi'ch A wedyn, so dyma fi'n gweud, wel, dim byd, achos y pwynt yw, a wedyn, oedd rhoi fi oedi, achos o'n i'n meddwl, wi'n mynd gwybod beth ydw i'n Gymraeg, sa'n moyn gweud hoyw, achos dwi'n hwnna ddim yn teimlo'n iawn, gwrw gydiwr, fel fi wedi gweud, mae'n sôn o man gripper, horrible. So dim gair, so benes i lan a gweud, dwi'n gay, a wedyn o'n i ddim yn gwybod os o'n nhw'n upset achos bod fi'n defnyddio bratiaeth ofnadwy. Neu achos o'n rhywiold, ond oedd e'n rili ddiddorol bod ddim yn gallu ffindo lle o fewn yr iaith. A fi'n credu bod y iaith yn esblygio, na pam i fi mae'n bwysig bod ni fel yr iaith Gymraeg yn ddim just yn gwarchod yr hen ffyrdd, bod ni'n ffindo ffordd o esblygu'r iaith a bod e'n adlewyrchu hunaniaethau cyfoes newydd. Achos mae yn newydd, ydw e? Ydy, wel, mae fe newydd o ran beth sy'n cael ei gydnabod yn gyhoeddus wrth gwrs, ond fel oedd ar un peth yn y Saesneg oedd y term hoyw, homosexual, ddim yn bodoli tan tuag oes Victoria, bod dynion wrth gwrs yn cysgu gyda dynion eraill, a oedd yna berthnasau rhwng menwod a wedi bod ar hyd yr oesoedd, ond oedd dim pobl yn cydnabod fel hunaniaeth. Felly mae'r syniad o mynegu hunaniaeth drwy'r pobl ni'n cysgu gyda, neu'n cael perthynas emosiynol gyda, mae hwnna'n rhywbeth newydd ers oes Victoria. Dyma nhw, Andrew, Ania a David. Diolch yn fawr.